Hai guys, aku mau kenalin ke kalian cemilan yang enak banget di Cilacap. Jadi aku baru aja order siku atau singkongku. Jadi tuh ini manggol. Aku order dua rasa, yang satu ini original, yang satu lagi ada pedas manis. Langsung aja ya kita coba. Yang pertama kita coba pedas manisnya dulu. Penasaran sih rasanya gimana? Kayaknya sih enak. Kita coba itu. Enak guys. Jadi ini tuh begitu dimakan renyah banget, lembutnya juga dapet, terus juga rasanya juga pas, pedes, manis, asin, pokoknya enak. Ini yang pertama. Yang kedua ada original. Langsung aja ya kita cobain ya. Kalau yang pedas manis enak, berarti yang original juga enak harusnya. Cobain aja langsung. Enak coy. Nah itu renyah banget. Begitu dimakan tuh langsung kayak gitu loh. Nggak lebay tapi ini enak, sumpah. Jadi kalau kalian mau order ini bisa banget, langsung aja cek Instagramnya di Sobat Jajan Cilacap atau Sobat Jajan CLP, hurufnya kecil semua. Ini tuh satunya tuh cuma 10.000 doang. Jadi buat kalian suka nyemil-nyemil, langsung aja cek Instagramnya dan order aja langsung di situ lewat DM atau nomor WA. Oke? Terima kasih.